ndi mizere ya zidindo za zala zathu. Zidindo zimenezi kapena ma fingerprints akumakhala chala chachikulu ndi chamkombaphala mbali zonse kumanja ndi kumanzere. Cholinga chake ndi choti chitithandizire kuzindikira kuti munthu amene wafikayu ndi amene akunena kuti ndi iyeyo. Ndiye kuti zimenezi zizafunikira makamaka nthawi tsiku loponya voti. Munthu akadzafika pa center kuti aponye voti, choyambirira azafunika kuti tizafunika kuti ifeyo tichitire umboni ndithu titsimikizire kuti munthu amene wabwerayo chiphaso chimene wanyamula ndi chake. Ndiye kuti chizindikiro choyamba chimene titazagwiritse ntchito ndi ma fingerprints, chifukwa chokuti mwa nzeru ya Mulungu ma fingerprints are unique to each and every person. Ndiye kuti ma fingerprints amene watithandizira ngati security pamodzinso ndi chithunzi kapena nkhope ya munthu imene ikujambulidwa pamene munthu akulembetsa nkalembera. Na desi wonjezerani koni zikomo kwambiri. Zona ndi monga momwe alongosolera a chairperson ndikofunikadi kuti ife ngati abungwe la Malawi Electoral Commission tithenso kutenga ma fingerprints kuchokera kwa anthu amene akulembetsa, chifukwa chonena kuti pamene tikumulemba munthu uja pogwiritsa ntchito national identity card yake kapena slip imene a National Registration Bureau angatipatse, mu QR code imene timajambulapo, mu QR code imene mulibemo zizindikiro, mulibemo zidindo za zala zimenezi. Choncho ndikofunika ndithu kuti zimenezi ife ndithu titenge kuti tikhale nazo mu system ya tizisunge. Komanso chimene chindi chinthu chimodzi chimene chikulimbikitsa kuti kalembera amene iyu achitike mwachilungamo, popeza kalembera wa chisankho simmalembetserana. Kuti popeza ineyo ndadwala ndi abwera akazanga kudzalembetsa m'malo mwa ine sizingatheke. N'chifukwa chake titufuna kuti munthu tizitenga zidindo za zala zake, ma fingerprints. Munthu aliyense ndithu afunika kuti abwere yekha. Mwachifukwa chimene chichi tingofunanso kulimbikitsa kuti kumudzi kuja zithandizana, kumanyumba kuja zithandizana. Ngati tikudziwa alipo m'bale wathu wina amene sakupeza bwino akudwala, koma akufunitsitsa ndithu kuti adzapange nawo voti, ndikofunika ndithu kuti munthu amene yoyo tipeze njira yonena kuti timtenge akafike ku center, ndipo akafika ku center kuja akusenta kuja amamuthandiza munthu amene yoyo mwansanga. Zimenezi zonena kuti munthu abwera wodwala nkuthandizika mwansanga sikuti zingayambirire lokha yake. Kwa amene mwina mwake tili okhulupirira timawerenga Bible tikuimva nkhani imene Yesu Kristo nayenso nthawi ina ali mnyumba ina anthu anafika ndi m'bale wawo wodwala, ataona kuti sakutha kuti mwina mwake afikire mu nyumba imene alilimo, anamasula tsindwi anakwera padenga ndikumulowetsa munthu mmene, kusonyeza kuti anthu aja anali ndi chidwi chofuna kunthandiza m'bale wawo. Tingofuna tilimbikitse kuti angakhale azibale athu amene akudwala amene ali ndi chidwi choti afuna kuti adzaponye nawo voti, tentu alimbikitse ndithu kuti tiwatenge tikafike nawo ku center, ndipo kumene kuchako akathandizidwa. Chinanso chimene tifunika kuti tidziwe ndichonena kuti zidindo za zala zimene zizi zidzatithandizanso ifeyo ngati Malawi Electoral Commission kuti titsimikize kuti a Dickson Chivwati Gondwe abwera ndipo akufuna kuti asamuke ku center imene analembetsera koyambirira, koma kuti akavotere ku center ina. Kuti zimene zizi zitheke zizafuna kuti inuyo muike chizindikiro cha chala chanu pa mashini wakatsimikiza kuti chala chimene chichidi ndi cha Chivwati Gondwe, ndiye kuti mudzaloledwa kuti musamuke kuchoka ku center imeneyo ndi kukavotera ku center ina. So zidindo za zala zimene zimbali naso ndi security ya system, security kuteteza anthu kuti aliyense ndithu akavotere kumene akufuna, komanso alembetsere kumene akufuna, komanso abwere yekha munthu pa yekha osatuma nzache yayi. Zikomo kwambiri. Chabwino pamene tikukamba zokhudza makamaka ndondomeko imeneyi komanso amene zikuyendera madera ena, tinamva kuti kwina inu ameke munaletsa kuchitira kalembera mchalichi komwe mamonitala achipani ndi anthu anagwirizana kuti atero, popeza mutenti momwe amachitira kalemberayo akuti mumatenda. Kodi kumene kusiku waphera ufulu anthu? Ayi, kumene usiku waphera anthu ufulu wawo, malamulo amafotokozerera kuti kodi masenta angakhale kuti.
komanso masenta sangakhale kuti. Ndiye ifeyo tikamakhazikitsa masenta athu timafunika kuti titsatire lamulo limeneli, ndipo malo amene lamulo lanena kuti pasakhale senta ifeyo sitikuyenera kutero kukhazikitsapo senta. Ifo tikatero ndiye kuti tikhala kuti tikulakwitsa tikuphwanya malamulo. Motero kuti anthuwa sikuti kunali kuaphera ufulu wawo, koma kunali kuti titsatire malamulo, senta ikhale povomerezeka. Inde kukutenthadi ndipo mutenti mukhoza kukhala kuti mukutentha, koma mwina chofunika ndikungopeza njira kuti anthu azitha kulembetsabe mutentimo, mwina nzere ukhale panja kuti anthu asakhale mutenti kwa nthawi yayitali akudikirira kuti ifike nthawi yawo yothandizira. Koma nditsindike pamenepo kuti matenti athu masenta athu akufunika kuti azikhala pamalo povomerezeka ndi malamulo, ndipo tchalichiyo simayenera kukhala choncho. Chobano mwina nkuonjezera ponso nkhani imene. Zona ndipina ndingonjezera, tikudziwa kuti mwina malo ambiri amene kuli masukulu athu amatheka kuti mwina make malo aja ali pa tchalichi, kali pa mzikiti, kapena ali pa malo ena opemphererapo. Chimene timanena nchonena kuti malo olembetsera akhale mwina pa ground, patakhala kuti kandi pa tchalichi kandi pa mpingo kapena ndi pa mzikiti, koma akhale pa ground la malo amenewo osati nyumba yopempherera. Kodi chimapanga zimene zichifukwa chani? Nkhani za chipembedzo zimakhala zovuta, anthu amakhala azipembedzo zosiyana-siyana. Mukanena kuti iyayi tinene kuti malo olembetsera akakhale mtchalichi, kukapezeka kuti achipembedzo china akanena kuti kumeneko kusindingakalowe chifukwa cha chikhulupiriro changa, akakhale ku mzikiti ena akanena kuti sindingakalowe chifukwa cha chikhulupiriro changa, akakhale kandi mu shrine kandi mu temple akanena kuti sindingalowe chifukwa cha chikhulupiriro changa. So tofuna kuti malo olembetsera akhale malo onena kuti wina aliyense atha kukalowamo popanda vuto, koma zimenezi timakakamizidwa ndi malamulo. Chimodzimodzinso timalongosolera kuti malo monga ngati oti asilikali amagwirirako ntchito yawo ku army kandi ku barracks kandi ku police, kumeneko sitingalembetseko kalembera mukaundula wa voti, kapena mwina make ndi pa nyumba pa munthu sitinganene kuti pa nyumba pa Achivuati Gondwe tikatsegulepo center, chifukwa chonena kuti Achivuati Gondwe aja sitikuwadziwa kuti kodi iwo amapanga chani. Kodi kapena Achivuati Gondwe aja ndi munthu onena kuti kapena ndi wachipani, ngati ali wachipani china, kodi tikatsegula pamene pajapo anthu ena sakanika kubwera pamene pajapo poganiza kuti yakumene koko ndi wachipani. Kapenanso malo ena ndi malo amene amagulitsira zakumwa zoledzeretsa mowa, sitingatenge malo onena kuti anthu amamwerapo mowa ndi kukhazikitsa center malo ngati amenewo. Choncho ngati abungwe la Malawi Electoral Commission angazindikire kuti malo ena amene masenta akhazikitsidwa ndi malo amene ali osavomerezeka ndi malamulo, chimene tikupanga ndi kukonza kufuna kuti chilichonse chimene tikupanga chikhale chonena kuti chikutsatira malamulo. Inu mukudziwa kuti ngati pali ntchito ina imene imafunikira kuti igwirike motsatira malamulo m'dziko lino la Malawi ndi nkhani ya chisankho. Tikangosemphetsa chimodzi anthu ena atha kutidzudzula, kutimba mulandu kuti talakwitsa, ndipo mwina zithanso kupangisa kuti ndalama zimene zagwiritsidwa ntchito zichuluke, tionongeso ndalama zina. Koma ifeyo ngati Malawi Electoral Commission timafunitsitsa ndithu kuti tipange zinthu mu ndondomeko yake. Tingofuna kuwapempha kandi mamonitor kapena ndi masupervisor kumasenta kuja kuti akhale omvetsetsa kuti kodi malamulo achisankho akunena chani pamalo amene kalembera angachitikire. Zikomo kwambiri. Tibwere kwanza athu a NRB, panali nkhawa kuti ndondomeko yotsimikiza unzika kuti mukumatsalala ndondomeko zanji, chifukwa amanena kuti ayi mwina ena atokhala kuti anapeza chaunzikacho mwachinyengo. Zikomo kwambiri. Mukanena muja kuti ife pa center tikuthandizira kuti nzika zonse za Malawi zimene zili zovomerezeka kuti zingalo panga chisankho zithe kupeza umboni wakuti akathe kupanga present kumeke kuti awalembe mukando wa chisankho. Ndiye pakuti ife ndife amene timalemba za unzika, munthu akabwera pa center pathu tifufuza zonsezo kuti zakuti ngati munthu anapeza chiphaso chake machinyengo amene sitingampatse chilolezo kuti
akapange present kumeki kuti alembetse zimene zoti kugwira ntchito yathu masenta onse amene taikiza masenta amene ameka kugwira ntchito yawo ndimene tugwira ntchito zikuno Chairman, mafuna ndibwereno kwa acheya. Kodi azipani angatsimikize bwanji za chiwerengero cha anthu omwe alembetsa makaundo a voti? Chabwino zikomo kwambiri fa funso limenelo. Choyamba ndi fotokoze kuti paja tonse tikukumbukira kuti malamulo akufotokozera kuti azipani atumize ma monitor kapena kuti ma party representatives ku center ina iliyonse. Chipani chilichonse komanso independent candidate wina aliyense o tingoti shadow poti sanatulukire ali ovomerezeka komanso kuti olimbikitsidwa kuti atumize mamonita awiri pa center iliyonse. Mamonita awa pa ntchito yawo yowonjezera kuona kuti zonse zikuyenda bwino malinga ndi malamulo. Ntchito yawo inanso ndiyo kuti tsiku lina lililonse azitha kuonetsetsa center ikamatseka kuti atenga daily voter registration statistics. Chimene ndikutanthauza ndicho kuti mamonitors azitha kuona kuti palembetsedwa anthu angati, ndipo izi zikuona kwawo ndiko kuti akhoza pa makina paja chifukwa makina athu aja amaonetsa kuti pa tsiku la lero mwalembetsa anthu motere, azimayi motere komanso azibambo motere. Ndiye kuti iwo aja atha kuona pa makina paja kuti nambala imene ikuonetsa ndingoyerekeza kuti 57 in total. Pa ndondomeko yathu makina aja center ikamatseka kwa tsiku limenelo imatulutsa chipepala timati daily voter registration statistic imene imaonetsa kuti pa center pano tsiku la lero pa 15 November palembedwa anthu mwakuti. Ndiye kuti ma monitors aja ntchito yawo ndionetsetsa kuti manambala amene wawa akuwasunga. Makina athuwa akatulutsa chimene chamatulutsa komanso akama daily statistic ija imamatidwa tili ndi buku ndipati form 001 mmene amamata daily voter registration statistic ija ndiye kuti amamata kusonyeza kuti pa center pano pa 15 November palembedwa anthu 57. Mamonita onse amene ali pa center amasayinira kusonyeza kuti akutsimikizira kuti zoonadi pa center pano palembedwa anthu 57. Ndiye kuti day 1 mpaka day 14 azilandira day ile ka report kamene kaja. Ndiye kuti ikamafika day 14 pamene center ikutseka azitha kuona end of phase statistic. Nangasiwa jakhala kutolera timapepala tijeti kapena manambala tsiku limenelo. Ndiye kuti ikamafika day 14 center ikutseka athe kuonkhesera ndithu kuona kuti samu imene yafika tilekeze kuti mwina pa center pa total ndi 1500. Ikufunika kuti iwo masamu awo ndi masamu amene ali mu form 001 aja alingane agwirizane ndithu kuti 1.5 komanso tikamaza maliza voter registration yonse ndiye kuti masamu akufunika kuti abalance kuti phase 1 pa center iyi panalembetsa anthu 2000, phase 2 1.5, phase 3 1000. Masamu ake ndikupanga pamenepo zigwirizane. Ndiye kuti anzathu achipaniwa azitha kuona ndithu kuti anthu amene analembetsa anabwera ndi amenewa ndipo nambala imene ikutuluka ndi imeneyi. Mwina mongonjezeranso kuti voter register ikazatulukanso ndiyo kuti aliyense ndoti akhoza kuiona, it's open for inspection. Ndiye kuti azathanso kuona kuti masamu amene anaperekedwa ndi awa ndipo voter register ikuonesadi kuti pa center yakuti total ya anthu ndi tingoyerekeza ndi 4000. Ndiye kuti pali malayers eti opanga confirm kuti ntchitoyi ikuchitikadi mwachilungamo ndimene zikufotokozeredwa. Mwina chidule ndifotokoze motere. Tofalibere kwa Director of Elections, kodi ndi ndani amene angathe kupereka zidandaulo pankhani yokhudza amene kalembera kuyendera? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso labwino limene mwafunsa. Monga alongosolera apa mpando abungwe la Malawi Electoral Commission pamalo olembetsera timalola
anthu ovomerezeka ngati ma party monitors kapena party agents or party representative komanso kandi mashado amene awatuma kuti akawayimirire kuti ineyo ndifuna ndidzapikisane nawo ngati independent ndiye ndikukutumani inuyo kuti mupite mukandiyimirire. Anthu amene akabwera pa center paja sikuti amagwira ntchito ija mwa iwo wokha, amagwira ntchito imene ijayo motumidwa kuti ngati aona china chake chodabwitsa, aona china chake chimene sichikuyenda bwino, iwo aja ndi amene amakhala ndithu ndi mphamvu popeza lamulo limapatsa mphamvu kuti ma monitor aja atha ndithu kupereka chidandaulo, kulemba kumuuza supervisor kuti ife panopo tadabwa zakuti ndiye tufuna kuti zimene zilembedwe. Choncho amene angathe kupereka chidandaulo pa nkhaniyo akalembera ndi party monitor kapena monitor amene akutumikira independent. Andikupanga kwake chimafunika chonena kuti zinthu mwaziona lero lomwe ndimene mupereke chidandaulo ndipo mulembe. Sizimaloledwa kuti munthu mwaona china chake chochitika pa center chimene chakudabwitsani ndeno ngati monitor uyimbe telefoni kulikulu la chipani nde wakuchipani ukoko ndi amene anene kuti ndofuna kuti ndilembe ndipereke chidandaulo pa zimene zachitika ku center. Zimenezo zimakhala ngati nkhani za maluwa chifukwa chonena kuti iyeyo akunena nkhani zoti wangozimva, kusiyana ndi kuti munthu amene anali pa center apo waona chimene chikuchitika ndipo nthawi yomweyo akunena kuti apereke chidandaulo chake polemba. Timalola ngati monitor amene ali pa center sangathe kulemba atha kumuuza supervisor kuti ine ndifuna kuti mundilembere chidandaulo changa ndikudandaula zakuti. Komanso monga ndanena kale ngati mwaziona zachitika lero musadikire mpaka na mawa kunena kuti dzulo naona zakuti zinachitika ndiye ndifuna kuti ndilembe chidandaulo. Choncho tifuna tilimbikitse chimenechi kuti ma monitor amene wanda amene ndithu amakhala ndi ntchito yoti angadandaule. Ma observer amene amakhala mwina mwake oyimira mabungwe ena amene onse angathe kupereka chidandaulo chifukwa chonena kuti mwa dzina lawo iwo amangopanga observe, alibe mphamvu yonena kuti angalembe chidandaulo cha zimene zachitika pa center zofunika kuti mwina mwake zikonzedwe ndi abungwe la Malawi Electoral Commission kapena ngati supervisor ndi gulu lake lonse pompo pa center apo. Zikomo kwambiri. Okay, tibwereni kwa anzathu a NRB la pakhani yokhudza mmene mukuthandizira anthu. Takhala tikumvapo kuyambira lolemba lija ena kudandaula kuti kuchedwa kwa ziphaso zimenezi komanso pena ndi pena mwina ena amene alogwira ntchito kwa NRB kufuna kuti apochere kanga chepe kuchokera kwa anthu amenewa mungafotokoze motani pankhani zimenezi. Zikomo kwambiri. Monga ndafotokoza kale ziphaso zaunzika pakatipa tede ndi vuto lakuti zimachedwa kutuluka zimachedwa kusindikizidwa chifukwa kuti tinali makina ochepa kusindikiza ziphaso zaunzika. Koma ndifuna kwa limbikitsa mtundu wa Malawi kuti panopo tasindikiza ziphaso zonse zimene mu system mwathu ndipo ziphasozo zabwera ndipo kwina tambale kugawa kwina kutiyamba kugawa poseda pompa kuti aliyense ziphaso zimene sizinatuluke athe kukazipeza kumene napangira register akalanda ziphaso zawo. Ndi chifukwa chimenechi kuti ziphaso zaunzika zinachedwa kutuluka chifukwa chake tinakusaya ndi ameke kuti ifeyo tithe kuthandiza mtundu wa Malawi kuti amene alibe chiphaso athebe kupeza mwayi kuti akathe kulembetsa kumeke. Ndi chifukwa chake pa center paliponse pali NRB kuti athandize amene alibe chiphaso aja kuti athe kupeza mwayi kuti akalembetse kumeke. Program yake ndi imene ya dziwani za kalembera wa chisankho. Mu studio muno tili ndi wapampando wa bungwe la MEC amene ndi Justice Anabel Ntalimanja, tili ndi Director of Elections amene ndi Hastings Bota, komanso tili ndi Director kuchokera ku National Registration Bureau amene ndi Ano Chikungu. Tibweranso posachedwa pamene tikhale kupatsani mwayi kuti inu nanunso mupereke ndemanga zanu komanso mafunso pankhani yokhudza kalembera. Namba lake ndiyo mweja 093 566 711. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusinta zintu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga
kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa mtsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sure kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha mtsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga kupitirira ndi program ineyi ya padera ya dziwanza kalembera wachisankho imene tili ndi akuluakulu a Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Pano fati timve kuchokera kwa ena amene mukutsatira program ineyi kodi muli ndi ndemanga zotani komanso mafunso. Hello. Tili bwino kaya inu? Tikudziweni komanso kumene mukuyimbira? Ndishomba tikuimbira kuno kubalaka. Kuli bwanji kubalaka madzulo ano? Kumene kuti bwino sidzo ntona. Kunonso kwabwino. Ndongo mbiri. Muli ndi ndemanga kapena funso? Oyamba ndi athokoze ambegi mama ali manjawo ntchito akuigwira bwino kwambiri. Wango kakuda Malawi ndi fanthu osayamika komanso osakonda dziko lathu. Chinthu chachiri chimene ndimafuna kuti wapeze kuti nthawi ino yolembera kalembera wa mavoti kampeni sidayambe. Ndinaona ngati kuti kwabwino azipani asama memeze anthu kuti jeni mwadutse jeni zisankho chifukwa andala ku Malawi ndi anthu opanda khalidwe. Ndinaona ngati kwabwino adakhala kuti awawa andale aujeni amekiwa ndi amabungwe ngati anaise aja ndamene azimemeza anthu kuti azikalembetsa mkaundo wa mavoti chifukwa azipani akuno kokandale akuno ku Malawi ambiri ndi opanda khalidwe. Ndiye zina zimakhala tumwina zichileti makokoso yonje toona ngati kuti zimenezo sizabwino ayi. Nkwabwino anthu azipaniwa aziza kupanga zawo za makokoso nthawi yoti kampeni watsekulidwa. Kwa pakadali pano pa munthu yakalemberayi atamagwiritsa ntchito ngati mwina anaisi ndiye na mabungwe kuthandizira kulengeza kuti anthu azikalembetsa kuti zikhale ngati zili neutral. Chabwino. Ndipo mbuyanga pakadali lomwero. Tathokoza kwambiri. Kwambiri. Chipena amene wakuchokera ndithu kumene kundi kubalaka timveso kwa ena pakenako tikhale tikumva kuchokera kwa akuluakulu ameki komanso National Registration Bureau. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera bwino kaya inu. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuyimbira? Ine Bwande ndikuyimbira ku Blantyre. Ku Blantyre dera lake liti? Chiromo ndi township. Zikomo kwambiri. Muli ndi ndemanga kapena funso? Ine ndifuna kuingweka kuti manga. Kuti justice tali manjawa apitirize kugwira ntchito yawo. Asagwetsedwe mphwayi kubala kuno tirachuluka kumaphokoso kwambiri. Oho. Iwo apitirize kugwira ntchito yawo modekha ngati mene opangiramo twakumagwira ntchito yawo modekha ndithu sakumapanga mwa mavuvu ngakhala kamayankha mafunso amayankha mwamtendere sokusiyanaso ndi zina zona kumweko. Iwo apitirize. Chabwino. Zikomo. Amene kuchokera ku Blantyre timve kwa ena kenako tikhale tikumva kuchokera kwa akuluakulu athu amene tili nawo mu studio muno. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Mene walaini yawo sili bwino kwenikweni tikupemphani kuti mutiyimbirenso 093566711 093566711. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya inu. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuyimbira? Ine nda Professor Jege kuno kunchero. A Professor Jege tilankhuleni. Naona ndi mafunso ndi andali manjawo.
kuti kodi munthu zikhoza kutheka kukhala mboni pa mlandu wa makolo ake, komanso kodi zikhoza kutheka munthu kuti kubwalo nkukhulupiriradi kuti awanena zoona koma akuyikira umboni wa makolo ake, ndikufuna kubweza funso lomwe mulikonza. Chinanso nchonena kuti ngati ku NRB zimene zoona ajayimba chakuyamikira chatikuziwa kuti potipira anthu osiyana, koma ngati paimvo tikuona kuti pali kulakwika kwakukulu, ndipo takuyamikidwa kaya ndali manjawo koma asatambalale kwambiri akonze mavuto. Mnecho nchewina makamaka machina aja athesa anthu ena milelawo yakita pansi umatira ena ndi asaloleso kuti kumalawi kuno kufike pana povuta iwo ngati ndirama kunati zinaonongekali zionongeka kapena kutosakamira manchita zikulu ndirama zoti kulikulezo onongeka ndi unongeke moyo wa munthu pakuti onongeke moyo wa munthu ndi unongeke mba bola chani andali manja wasankhe chimodzi kuti miyoyo ya anthu kuti ikuluke ndi kuti iwo alozi ndirama zaboma ndirama zikubedwa nkati zimeneko eso kuti zingaluzike zinkulanda ulayi. Pempho lathu ndi limene lolo ngati ife Malawi ulikonda dziko lathu kudapukuka anthu ndikuti tiononge chuma kulipo chuma chionongeka chifukwa chikuonongedwa kale akuya kale ndiramazo ndi tikulepa timachinawo tonde ngati ako akonda Malawi asagwiritse ntchito ayenderere akale ja ife tulaiye uyo nacho kale kuti matingani kuti nzawo wasindana ntali manjazo anayendesa bwanji nthawi nyingi yokonda mafuta zinakhala bwanji ndiyo kane kuti ayi tufuna changu pesa ali palilongwe ngati pa senta kumpoto maso kumwera ali pakati ndaje anali kuplanta yazi mavuta chabwino komano zinaenda bwino kwambiri anzawo acho kwachi iwo ali pa senta palilongwe malipoto chokera kumpoto ndapafupi akubva kulilongwe cheni kumwera kusundi pafupi akupanga chigino chabwino makina wasagwisi ntchito zimene ife Malawi tingakonde chabwino ndithu tathokoza kwambiri madzulo ano koma nkhani yayikulu ya moyo yowaziwe kuti sangakhale mboni ya makolo awo ayaya pereke ulemu ndithu apezeke mwina apurezidenti ndi anthu ambiri anga asange majajiso ndambiri apezo nake apendese isankhocho chisangalalo nacho ngati ife Malawi tathokoza chabwino amene ukuchokera kuntcheu paperekedwa ndithu mafunso komanso ndemanga sitidza kuti ayambe ndani ayinalabi muyambe ndini zomwe kwambiri pangani imene funso imene anabweretsa ajeke angonena kuti ena amene ayankhula mbuyomu akanada kuyamikira ntchito imene kugwirika ndiye akunena kuti iwo sakuona chakuti ayamikire ntchito imene agwirika ifayo kwa iwo akuona ngati muna zina sizikuyenda ndiye ndikufuna kutsimikizira mtundu wonse wa Malawi kuti ife ya NRB ntchito yathu imene tikugwirayo thandiza nzika zonse kuti zimene zilibe chiphaso cha unzika koma zilembetse NRB zithe kupeza mwayi kuti zikalembetse ku MEC ntchito imene tikugwira ndi imeneyo ndipo kwa iwo amene sanalembetse ku NRB koma ndiwoyenera kudakhuza kuvota nawonso kuthandiza kuti alembe mkando wathu tapatse kalata yonenera kuti akapange present ku MEC kuti athe kulembetsa mu kaundula wa mavoti ife tikugwira ntchito imeneyo ndiye pakuti anthu amona mosiyana singanene kuti iwo alakwitse kwese alakwitse koma ife chimene tikugwira ndi imeneyo munga amene tamverewa ndi malamulo zikomo pache ya zikomo kwambiri ndiyambe ndi Ashumba ku Balaka anali ndi ndemanga komanso anali ndi kalinali funso kapena ganizo linamveka ngati ndi ganizo suggestion komabe ndi kambapo amafotokoza kuti mwina zingakhale bwino kuti azipani asalolezedwe kuti azimemeza anthu kukalembetsa mkaundula wa voti kukhala zikumakhala ngati zikulowaso kumbali ya kampeni ndiyankhe motere kuti lamulo linaperekaso mphamvu kapena mpata kwa azipani kuti nazonso zitengeko gawo kumemeza anthu kuti apite akalembetse mkaundula ndiye mwachoncho bungwe la MEC lilibe mphamvu kuti lingangolamula lero kuti azipani nonse siyani kumemeza anthu chifukwa chokuti imeneyi ndi ntchitonso imene lamulo linapereka koma amene atipemphe kwa anzathu aku registrar of political parties amene ali ndi mphamvu yoyang'anira azipani ku nthawi ino pamene kampeni sinakhazikitsidwe ndikukhulupirira kuti ngati akuti mvera kuti ayitsatira nkhaniyi
kuti mwina nawonso angathe kumaonetsetsa kuti zimene zikufunika zizichitika nthawi ino si kampeni koma kumemeza anthu chabe, koma moyankha mwachidule njokuti ifeyo sitingaletse chimene lamulo linapereka. Kwa Profesa Jeke ku Nchewu, choyamba ndikhala ngati ndikubwenzera ndi funso chifukwa kuti sindinamvetsetse, ndiye kuti ndisayankhe chinthu choti sindinamvetsetse akanena kuti munthu sukhala mboni mu mlandu wa makolo wako mwina akanandimasula chifukwa sindinamvetsetse kuti akutanthauza chani. Kupitiriza apo akunena kuti makina tingowasiya, ndikanakonda akanatambasula kuti kodi vuto limene iwowo a Profesa Jeke aona ndi makina limene lapangitsa kuti anene kuti makina tingowasiya ndi chani, kuti litiunikire ifeyo ngati abungwe la meki kuti timvetsetse kuti kodi vuto limene aliona iwowo ndiliti ndipo tingalithandizire bwanji. Mmene takhala tikufotokozerera pambuyopo, makinawa anagulidwa motsatira ndondomeko ya boma linafotokoza ndithu kuti chinthu chikamagulidwa ndi ndalama ya boma ndondomeko itsatiridwe ndithu, ndipo inakhazikitsanso bungwe la PPDA limene limayang'anira kagulidwe kakatundu ndi ndalama ya boma. Ifeyo a bungwe la meki tinatsatira ndondomeko yonse, ndipo palibe amene wafika paka tsiku la lero kunena kuti ameki munaphochola lamulo simunatsatire lamulo mene magula makinawo. Nimafuna nditsindike pamenepo. Chachiwiri tafotokozereranso kuti kodi makinawa akugwira ntchito bwanji, chifukwa chochuluka zokamba zikumakambidwanso ngati kuti makinawa anthu azagwiritsidwa ntchito kuvotera, koma monga takhala tikunena mobwerenza ndipo mundilole kuti ndibwerenzenso kuti makinawa siovotera. Ku Malawi kuno sitinafike povotera ndi mashini, kuvota tikavota ndi chipepala pa ballot paper, kuwerengera tikawerengeranso pamanja monga tiwerengera masiku onse zisankho zonse za mbuyomu 2019 komanso 2020. Kuvota kunali ndi chipepala pa ballot paper, ndipo 2025 njira yake ndi yomweyo, makinawa palibe amene akuvoterapo. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti tikamafotokoza zinthu tiyeni titsatire information yoyenerera, chifukwa chokuti mwina tikhoza kukhala kuti tikubweretsa mpungwepungwe chifukwa chokuti tangomva pena pake komanso sitinamve bwino, ndiye tikuthamanga nacho chimene sitinamvecho bwino. Ndifotokoze mwina moyimira pamenepo ziko. Mwina nkukhalanso ndi mayankho a Director of Elections. Ziko kwambiri ndingonjezeradi pa mafunso awiri amene ayankhapo apa mpando. Malamulo achisankho amanena kuti pamalo olembetsera kaundula wa voti pasachitike china chilichonse chokhudza ngati kampeni kapena kuyikapo amati propaganda material kapena zinthu zofuna kukopera anthu kuti adzawavotere mu meters 100, kusonyeza kuti outside 100 meters kumene koko anthu atha ali ololedwa kugwirako ntchito mmene angafunire. Ndiyeno achipani amene akutchulidwa akupemphedwa kuti mwina mwake asamapange nawo kulimbikitsa anthu kuti akalembetse ndi gulu limodzi lofunika kwambiri pa chisankho, chifukwa iwowo ndi amene amalowa mu mpikisano, iwowo ndi amene amafuna mavoti, iwowo ndi amene amafuna kuti apeze mipando. Andi njira yoyambirira yoyenera kuti athe kukhala pa mpikisano apeze mavoti anthu awavotere ndi kuwalimbikitsa anthu aja kuti akalembetse. Choncho chimene chichi ifeyo ngati Malawi Electoral Commission ndi Malawi onse ofuna kwabwino chikutikomera kuti ngati alipo achipani ena amene akulimbikitsa Amalawi, amene ena mwayo ndi masupporters awo, ena mwayo ndi members awo, ena mwayo si members awo, kuwalimbikitsa ndithu kuti apite akalembetse, chifukwa chimene choyo ndi chiyambi chonena kuti anthu adzapange nawo voti. Ntchito imeneyi sikuti ndi achipani okha, ife Malawi Electoral Commission tili ndi gawo lathu nafenso limene timapanga kulimbikitsa anthu kuti akalembetse. Komanso pali ma civil society organizations, mabungwe amene asala aboma
amene timapatsa chilolezo, timapatsa mfundo zikulu zoti azikanena pophunzitsa anthu, nawonso ndiololedwa kuti aphunzitse anthu, alimbikitse anthu kuti akalembetse. Tikudziwa kuli mipingo nayonso imakhala ndi anthu, nayonso ili ndi gawo lona kuti itengepo mbali kwalimbikitsa anthu kuti akalembetse. Ma newspaper amene nawonso ali ndi gawo, atolankhani amene, ma wireless, ma television ngati kunoko ku Zodiac. Tabwera kunoko chifukwa choti tikudziwa kuti wireless ya Zodiac, television ya Zodiac imafikira kwa anthu ambiri. Ndiye tikufuna kugwiritsa ntchito mwayi wina uliwonse umene ulipo kuti anthu aja afikiridwe ndi uthenga wonena kuti kalembetseni. Akakalembetsa ndiye kuti pofika pa 16 September chaka cha 2025 adzakhala ndi mwayi wokapanga vote. Chinanso chimene ndinafuna ndingonenapo ndi funso limene anafunsa Jeke pa nkhani ya makina amenewa. Ife timafuna tipemphe ngati Malawi Electoral Commission kuti zinthu zimakhala bwino kumva kwa eni ake amene akuyendetsa chinthu chimenecho. Abungwe la Malawi Electoral Commission takhati kulongosola kuti kodi makina amenewa adzagwira ntchito yanji. Kulongosola kumene kuku sikunayambe pano. Kulongosola kumene kuku kunayamba nthawi imene chiganizo chinapangika kuti tisinthe kuchoka ku makina amene tinkagwirisira ntchito kale aku National Registration Bureau kubwera ku makina ena atsopano. Komanso makina aja atagulidwa, Malawi Electoral Commission anayendera azitsogoleri azipani ndi akuluakulu akuzipani kuwalongosolera kuti makina aja atagula. Makinawa panopo chimene tikuonetsani chimene adzagwirire ntchito yakalembera wa mavoti. Ndikulongosola ndithu mwatsatane moja kuti ntchito yonseyi idzayenda motere. Ndipo ifeyo tinachoka ku misonkhano imeneyi ndi chikhulupiriro ndi chitsimikizo kunena kuti akuluakulu azipani anavomereza chifukwa chonena kuti panalibepo tsiku limene ena adanena kuti makina amenewa musagwiritse ntchito. Sono panombo zikamatuluka zoti makinawa musagwiritse ntchito, pena pake tikumadabwa kuti kodi zayambira pati. Andi nkhawa zina zimene akuzinena si nkhawa zonena kuti ife tinganene kuti tingaziyankhe chifukwa chonena kuti mukulongosola kwathu pa ntchito ya makina amenewawa sitinatchule kuti makinawa adzapanga zakuti zimene anthu akuopa. Nkhani yaikulu ndimene anena apa mpando kuti makinawa sadzagwira ntchito yopanga voti. Sitidzagwirisira ntchito makina amene wakuti anthu asankhe anthu amene afuna kuti awayike pa mpando. Choncho tiyeni titsatire ndithu zimene zinakhazikitsidwa, ndipo tikatsatira zimenezozo tikakhala ndi mafunso pa zimenezozo zitichitira ubwino. Koma tikangotenga nkhani zoti anena ndi auje mwina mwake osafufuza bwinobwino, tikupezeka kuti tizibweza mbuyo tokha ngati Malawi pamene timafunika kuti tipite pasogolo pa nkhani ya chisankho. Zikomo kwambiri. Program yake ndimene yadziwani za kalembera wa chisankho. Tikhalanso tikubwerera kwa inu pamene tukamba kuti nambala ndi mweje 093566711. Mkhalebe pamene pakumvetsera wireless komanso kutsatira kanema wanu. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi. Voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindirengeza. Voti yanga mphamvu zanga zili mu voti, aye ufulu wanga uli mu voti. Voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokomera tonse. Sure, kuonetsa mphamvu zanga mu voti, kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi. Kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi. Nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera mathoka kumbali. Mphamvu zanga zili mu voti, aye ufulu wanga uli mu voti. Voti yanga,
kupitirira ndithu ndi program imeneyi ya dziwanza kalembera wa chisankho. Chinthu chimene timafuna timve ndi kwanza tino Malawi Electoral Commission kuti kodi nanga mwina kwa munthu amene ali ndi ulumali kuti alibe zala mukumawathandiza bwanji kuti alembetse, popeza kuti nthawi ija tinakambapo nkhani kudza kutenga zidindo za dzala. Zikoma kwambiri chifukwa cha funso labwino limenelo. Abungwe la Malawi Electoral Commission pamene tikuyendetsa chisankho tikufunitsitsa kuti Malawi wina aliyense amene ali ndi zomuyenereza kuti atha kulembetsa, chifukwa chonena kuti wakwanitsa zaka 18 kapena adzakhala atakwanitsa zaka 18 pa nthawi ya mavoti, komanso analembetsa ku National Registration Bureau ndipo alinacho ndithu chiphaso chija kapena nambala ya chiphaso alinayo, munthu wina aliyense timulole kuti adzalembetse. Tikamatero tikunenanso kuti angakhale anzathu amene ali ndi ulumali onena kuti alibe zala nawonso ndiwo loledwa kuti alembetse. Tinalongosola kuti pamene munthu ufunika kuti ulembetse, china chimene chofunika nchonena kuti titenge zidindo za zala ziwiri za kumkono wa manja komanso ziwiri za kumkono wa kumanzere. Komano kwa amene alibe zalazi tikumulola kuti atha kulembetsa. Andi zimene zikutheka bwanji? Pa nthawi imene tikukonza ndondomeko yonena kuti kalembera ayambike pa center paja, chimene chimachitika nchonena kuti timakhala ndi supervisor pa center paja. Supervisor ameneyo amapatsidwa mphamvu yonena kuti kodi munthu akabwera onena kuti alibe zala munthandiza bwanji. Chimene chimachitika ngati munthu afika onena kuti alibe zala, supervisor uja amakhala ndi mphamvu yonena kuti alole kalembera uja kuti achitike posafunika kuti munthu uja ayikepo chala chake. Pamakhalapo malo amene amanena kuti akamamulemba munthu uja amanena kuti okay, ikani chala choyamba, ikani chala chachiwiri, ikani chala chachitatu, ikani chala chachinayi. Akapezeka munthu onena kuti ali ndi ulumali umenewo, supervisor ndi udindo wake onena kuti aidutsitse process imeneja, aloleze kuti munthu uja alembedwe posayika zidindo zake za zala. Ndiyeno pa nthawi imeneyi chimene chimafunika nchonena kuti monitors achipani kapena monitors ama independent candidates amene ali pamene popo aonetsetse kuti pa nthawi imene supervisor akubwera ndi kudzayikapo chala chake, akuyika chala kuti kalembera uja apitirire pololeza munthu yekhayo amene alibe zala. Imeneyi ndi ndondomeko imene yayikidwa kunena kuti ifeyo ngati Malawi Electoral Commission tisayike ndondomeko ya kalembera imene iwasala anthu ena chifukwa chonena kuti ali ndi ulumali. Mwaichi munthu wina aliyense amene ali ndi zomuyenereza ndi wovomerezeka, ndi wolimbikitsidwa kuti abwere adzalembetse, kuphatikizaponso anzathu amene angakhale kuti ali ndi ulumali oti alibe zala. Akabwera pamene pajapo supervisor adzawaloleza kuti alembetse pakuyika chala chake ngati m'malo mwache mwa munthu amene alibe zalayo. Chabwino mwina zimenezi kodi sizingachititse kuti pakhale zachinyengo kutsatira kuti mwina mukuthaso kupereka ndondomeko imeneyi? Ayi, ifeyo mukuona kwathu tikuona kuti sipangakhale zachinyengo. Chifukwa chake nchakuti mmene ndatalongosolera kuti ndondomeko imeneyi tinayilongosola kwa supervisor komanso azipani akuidziwa kuti ndi mmene ikuyendera, komanso ndi chifukwa chake timalimbikitsa kuti azipani atumize ma monitors awo, anthu amene akuatuma, anthu amene akuayimirira kuti akakhale pamene pajapo azikaona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Akaona china chilichonse chodabwitsa kunena kuti supervisor akufuna kuti angodutsitsa kalemberayo popanda munthu amene waonedwa kuti ali ndi ulumali, ayenera kuti adandaule kuti taona china chake chodabwitsa, zikutheka bwanji zimenezi. Andi umenewu ndi udindo wawo waukulu umene ufunika kuti utani iwo augwire, iwo abwere kuti adzaonetsetse kuti zimenezi zikuchitika. Ndipo sizingatheke kuti kalembera achitike popanda munthu kuyika zala ngati munthuyo alibe ulumali uliwonse. Chimene chichi ndithu tikutsimikiza kuti mamonita achipani kandi mamonita amene akuyimira mabungwe amene
ali oyima paokha onsewa ndithu ndi olimbikitsidwa kuti aonetsetse kuti chilichonse chimene chikuchitika pamenepopo ndichonena kuti chikutani chikutsatira malamulo ake. Komanso china mwina choti ndinenepo nchonena kuti system yathu ndondomeko yathu imeneyi ndiyonena kuti imanena imalemba chilichonse chimene chachitika kuto a supervisor anayika chala pa nthawi yakuti kusonyeza ngati kuti akumulemba munthu amene alibe zala. Choncho ngati zitachitika kuti mwina mwake mu log moja zafika podabwitsa kuti supervisor waika mwina zala chala chake 100 times pa anthu mwina mwake 114 amene alembetsa, tidzadabwa kuti kodi chachitika ndi chani. Padzafunika kuti pafufuzidwe pamene papo kuti kodi chachitika ndi chani. Ndipo nthawi na iliyonse imene izi zachitika kuti papezeka munthu amene supervisor wapezeka kuti wamuyikira achala kuti amulembetse, pamafunika kuti zinthu zichaso zilembedwe kuti panafika munthu waulumali wotere ndipo a supervisor amuthandiza munthu chakuti alembetse pakumuyikira achala. So ndi zinthu zonena kuti timaonerana, timathandizana, achipani aone kuti chachitika ndi chani, komanso nkhaniija ilembedwe m'mabuku kuti pasogolo pangati wina ake angafune kuti azilondoloze afufuze kuti chachitika ndi chani, padzakhala ndithu umboni otsatira kuti chimene chinachitika pa nthawi imene chichi ndi chichi. Choncho tingotsimikiza kuti ifeyo tili ndi chikhulupiriro kuti sipangachitike za chinyengo zina zilizonse. Ndipo ngati atadabwa achipani, ngati atadabwa ma monitor, ngati atadabwa oyimira ma independence, ndofunika kuti chimene chocho alembe pa center yakuti taona supervisor akuyika chala kuti munthu alembedwe, koma munthuyo chonsecho ali ndi zala kapena anayika chala pa nthawi yonena kuti sitikudziwa kuti munthu amalembetsa ndi ndani. Zonsezi zilembedwe m'buku limene lili, zimene zimathandiza kuti abungwe la chisankho adzathe kulondoloza mavuto onse amene angakhaleko pa center imeneyo. Zikomo kwambiri. Chabwino, potsatira funso limenelo, kodi ndizotheka munthu kulembetsa koposa kamodzi komanso mutakhala kuti mwazindikira mumatani amene kapena muthautani? Zikomo kwambiri fa chafunso limenelo. Ndi zosatheka kuti munthu alembetse kawiri kapena akhale ndi ma entries awiri. Malinga ndi lamulo munthu amalembetsa kamodzi, ndipo makina athu akhonzedwanso kuti munthu kulembetsa ndi kamodzi. Munthu akalembetsa kawiri, kachiwiriko ndi kuti system yathu ija imachigwira kuti munthuyu walembetsa kawiri. Ndipo malinga ndi malamulo kulembetsa kawiri ndi mulandu, kusonyeza kuti munthu akalembetsa koposa kamodzi ndiye kuti amene yuyu akhala kuti wapalamula mulandu, ndipo ndoti akhala kuti wapalamula mulandu apita ndithu ku khoti kuti akayankhe mulandu kuti walembetsa kawiri kalembera wa voti. Anzathu ayena la B pamene tikupita kumapeto, mwina mukwatsimikizira motani anthu amene akhala kupereka madando pamene inu mukugwirira ntchito yanu, komanso panali nkhani ina imene amati kodi ndi adzitani peza kuti malo ena apita meki ilipo komano ayena la B palibe? Zikomo kwambiri kwathu ndikuwatsimikizira Malawi kuti ife ngati la B tigwira ntchito kuthandiza Malawi aliyense kuti apeze umboni wonse ofunikira kuti wapanga register ndi ife la B kuti akathe kupanga register ku meki. Pamene anzathu angapeze kuti pali vuto muna wana B palibe kapena wana B muna sakugwira ntchito moyenerera, tiwapempha kuti pa center pompo apereke standard kwa supervisor, komanso atakuiba call center yathu imene pa 488 pa TNM number kapena 013 700 700 ma network ena. Ndipo ife NRB titokonzeka kuti ngati mwadandaulira tithe kufufuza bwino kuti muthandizidwe kuti aliyense Malawi apeze mwayi kuti akalembetse mukandulo kwa chisankho. Zikomo kwambiri. Chabwino timve kuchokera kwa anthu awiri, kenako a chair komanso director of elections ndi NRB akhale akutseka program ene. Hello. Mwaswera bwanji? Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji?
taswera liudziweni komanso kumene mukuimbira. Inu thokozisa kuda afoni ili njira kuno kugwerire kakudula konkuno kulilongwe. Chabwino. Ya leo makamaka kali mena interfoni sorry ni mafuna ningo ilanda manga. Ya malingana ndimene azathu amene ayambapo pakana okalendela uko amene ambo elembetsawo awo yamikiranga imene chizukuyidira. Ya tazina zake tikatenga kwambiri maganizo amkati mwathu kupfurikiza kumbali ya amene awo pakifukira amene ayalasi ndiwasokoneza ntchito imene akugwira yabwino ngati imene yoyo. Chabwino. Na mwina tikozo mango forokoza kumaganizo zomwe tumaona zikuti ena upanga zinthu zosakhala bwino ena upanga zinthu zosakhala bwino kodi mali kuti amalawi kusingatira sasika bwanji. Hello. Hello. Ndakumvani. Ababa mfunganiza. Tukumvani ndithu bwana. Ya ni marero bwanji mwina likutinde manja. Ndiri modi uriyo limbelese ya idebu no bwino ngamene awo migira sathu ifeo chigoyi no japagari asana yambe. Ifeo ti udigiza wipa ogara ya bani shirika nyingi ngari mha. Owa zindigira kubasu ngari masupenye. Njoro njoro jiwa fifozi. Kumaliza mali mbana zori mwe magazi tizitandisi zikuza tipo. Tukatungu jedolapo. Ile kufuna mkenu uno walimbiki apayi wakudi. Abilizi ukira nchilo yao. Tendele ngari kugwira mu bomodi na NPL aho izanu ifyo sifu no mwina lidisana maganizo abali zori mwina sasa ni muri sema maganizo ni anda jama kwa sana maganizo ifena mesma sema kusukoneza ikali ema funa ndio kuri yo ena bi obilizi ukira nchiri mena ukira mali tendele ngari mena bangisango ifyo ngana mala ozindigira afunira minali yese malala dali mbete yuko wao mundimu wange abantu barebe sakasaba bole osari kukola kwa kusiri mangu rugondo bwa bitu zingatanise sizingamange malawi zimezo msufanika malawi kuzilo kuyana manja nishikwandi kwa bezanga tambeo. Tathokoza kwambiri tinanena kuti lankhula ndawi kumafanya nthawi sizitheka timafuna tipempha cheya mutseke ndithu. Zikomo kwambiri choyamba ndikuthokozeni a Zodiac potipatsa mpata kuti wiki yonseno tikanatha kubwera ndi anzathu aikwenera B kuti tifotokozerere za kalembera. Mongokumbutsira kuti gawo lachiwiri tidakali mkati mwa ndime tinayamba pa 9 November ndipo titseka pa 22 November. Maboma mmene tili ndikunkhatabe Kurumphi komanso kulikoma kukasungu municipality kudowa kunchinji komanso kunchewu kuzomba city Blantyre city Cholo komanso Luchenza. Kuma center kwathu tizitsegula 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko madzulo komanso loweruka ndi la Mulungu kuzikhala kotsegula. Pobwera mukumbukire kuti mubwere ndi chiphaso chanu ngati chilipo koma ngati chinasowa bwerani beni ndithu mukathandizidwa kaya chinawonongeka bwerani beni muzathandizika komanso kwa iwo amene sanalembetseko chikhalire abwere ndithu chifukwa choti anzathu akwenera B akhazikitsa ndondomeko malingana ndi malamulo kuti athandizidwe kuti nawonso alembetse mukaundula wa unzika ndipo akatero azathanso kulembetsa mkaundula wa voti. Chomaliza ndimafuna ndipemphe kuti amalawi tisunge bata ndi mtendere pamene tikugwira ntchito ya kalemberayi komanso tiyeni tionetsetse kuti tisatenge nawo gawo kufalitsa mauthenga abodza chifukwa mauthenga abodzawa akubweretsa mapokoso koma dziko lathu Mulungu anatidalitsa ndi dziko lokoma komanso dziko lokongola. Tiyeni tisunge bata ndi mtendere kuti ntchito iyi iyende ndithu mwa mtendere mpaka tifike komaliza kwa gawo lachiwiri ndi kumasuntha kupita ku magawo ena. Zikomo kwambiri. Anzathu kuchokera kuyena napita thokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ife monga ina B tipitiliza kuthandiza Malawi amene alibe chiphaso cha unzika komanso iwo amene sanapange register ndi NRB kuti athe kuthandizidwa ndi anthu athu amene masenta onse amene akhazikitsidwa ku kaundula wa chisankho. Testa kuti iwo tathandize wapasa zoyenereza makalata kuti akathe kupanga present ku MEC kuti athe
kulembetsa mkandwa wa mavoti kuti mwina chaka chamawa azathe kuvota. Director of Elections, thank you so much. Zikomo kwambiri. Chimene ndimafuna ndingonjezapo ndi cholimbikitsa Malawi kuti tidziwe kuti kalembera amene yuyu ndi waulere. Kalembera amene yuyu mukapanga akuthandizani kuti mudzavote. Kalembera amene yuyu mukapanga akuthandizani kuti ino amene mufuna kuti mudzapikisane nawo pachisankho mudzapikisane nawo. Komanso tingofuna kupempha kuti anthu amene tili kumaboma amene tili mu chigawo chotsirizira cha kalembera koma sitinalembetse ku National Registration Bureau tisadikire mpaka na kalemberayo ayambe. Kuli bwino panopo tipitiretu kuma office onse amene a National Registration Bureau anakhazikitsa kuti amalemba anthu kuti mukalemberetu kumene koko kuti pa nthawi imene kalembera akuyambika muzakhale kale kuti muli mabuku a National Registration Bureau ndipo ife ameki tidzakulembani mukaundula wa mavoti. Zikomo kwambiri. Tikateronso tatsiriza program yathu imene ya dziwani za kalembera wachisankho mapaderadera. Ndithokoze kwambiri wapampando wa bungwe limene la MEC Justice Annabel Ntalimanja omwe takhala nawo kuyambira lolemba lija kufikira lero lino. Komanso ndithokoze Director of Elections amene wa Hastings Bota, komanso Director chokera ku National Registration Bureau amene wanti ano chikungu, komanso amene lero sinali limodzi kumatakhala nawo ndithu masiku amene wa David Matumika Banda yemwe ndi mkulu ona za malamulo ku bungwe limene la MEC. Osayiwalanso yemwe amatanthauzira Leya Banda ndi ena onse amene athandizira kuti zitheke makamaka za program imeneyi ya dziwani za kalembera wa chisankho. Ena ndi Dickson Chivwati Gone ndikufuneni usiku wopambana. Tiyeni tikalembetse. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti. Aye, ufulu wanga uli mu voti. Voti yanga, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokomera tonse. Kuonetsa mphamvu zanga mu voti, kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi, kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi, nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera mathoka kumbali. Mphamvu zanga zili mu voti. Aye, ufulu wanga uli mu voti. Voti yanga.